Böyle bak. Efendim. Evet. Evet. Eymen Ali. Öbür öpücük et. Öbür öpücük et. Öpücük et babaya. Baba öpücük et. Efendim. Efendim. Hani Mustafa abi nerede? Hani Mustafa abi? Nerede Mustafa abi? Karşıda. Hadi selam Mustafa. Mustafa abi de. Abi iyiydi. He? Yok diyor. Yok. Yok mu? Abi yok. Nereye gitmiş? Nereye gitmiş damızlık abi? Sen nereye gitmek istiyorsun? Sen nereye gitmek istiyorsun? Sen nereye Tarsu. Tarsu'ya gitmek istiyorsun? He? Evet Tarsu. Efendim. Tarsu'ya gitmek istiyorsun? Evet de. Tarsu'ya gitmek istiyorsun? Ali. Mama bana. Ali. Eymen Ali. Eymen Ali. Mama. Tarsu'ya gitmek istiyorsun? Abi. Kim o? Orada mı abi? Abi orada mı? Evet. Hani abi? Hani Mustafa? Hani Mustafa abi yok mu? Mustafa abi gitmiş git. Tarsu. Eymen Ali. Eymen Ali. Ali. Eymen. Eymen Ali. Konuşursana Can. Hani Mustafa abi? Kuzey Nereye- abisini sor Kuzey, Kuzey abisi. abi nerede abi? Mustafa Kuzey abi nerede? Kuzey nerede? Nereye gitti? Okula gitti. Buradan okula gitti. Evet. Sen nereye gideceksin? Sen nereye gitmek istiyorsun? Okula gitti. Sen Tarsu'ya mı gideceksin? Ha? Tarsu. Ha? Tarsu. Hayır, Tarsu'ya gidemeyiz. Yağmur yağıyor. Tarsu'ya gidemeyiz babacığım ya. Tarsu. Eymen Ali. Tarsu. Eymen. Eymen. Bak ne yok. Bir bay bay yap aşkım. Bay bay. Öpücük at. Öpücük at. Öpücük atalım ya. Parmak öpücük at. Hadi öpücük atalım. Parmakla öpücük at. Hadi öpücük atalım. Hadi. Hadi baba. Öpücük atalım baba. Hop bir. Hop bir. Hop bir.